räige masin. Sõbrad, meil on täna siukese nagu jõuluseiklus, kus on 7 masinat, 24 osalejat, igas masinas mingi 3-4 inimest ja siis on checkpointid vahepeal, et mingid erinevad ülesanded ja siis tuleb punkte koguda ja siis lõpuks on mingi romuralli ka vist. Ehk siis ma ei tea, kui palju ma siin enda vlogi juhan filmida või midagi, aga mingid klippe ma teile panen vlogisse kindlasti. Seega alustame seda päeva nüüd. Many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, fry me. All the above, cause you can't get in. I don't want no problem. Because me professional. Make you shake your ketsu, thank you. Haters take it personal. Like a Canada, tight heads, out now, dark, oh, let's go. Not natural, my money, let's go. Hot such kitchen, my oven, let's go. Let's go. To heal a little up, love a color, let's go. Let's go. Need you, one girl, John, I need go. New dog, so let's go. No mis toimub, parandud autot või? Täiega, vipukaga. Vipukaga saab kõike parandada. Kuni 400 euro ja siis on nii suuremad. Jumal õieline. Räägi nüüd, see on värska. See on sidruni värska. Saad aru, see on tervislik. Meil on nüüd juhitamatud praegu. Meil on juhitamatud, meil on midagi alt ära näis. Me ei saa sõita. Me juba kolm korda piime kraavima, meil esi sillaga midagi päris. Kõik tundub töökorras olevad, ma ei tea, miks te nii teeme. Ei, noh, sellega üle kuregi 50 julge sõita lähed ära. Ei, noh, ette arvama, siis ei läheb kuhu. Äkki teine pole ära hoopis. Mis teile ära on? Aga sul jälle tung sinna vahele ära, et läheb. Või see on Audi spetsialist, sa tead, et läheb. Noh, sa läheb siia vahele. Aga see ongi selle jaoks tung. Ei, ei. Pane äkki sinna poole, et tungi. Noh, painutan ära. Meile vahele muidu. Pool raami läbi lihtsalt. Tere! Tere! Keera auto teispidi ära. Kas te jäite kinni või? Jaa, täiega. Jumala, teelt kõrvale või? Oskar kuureb, lasin signaali! Sõitme valgata! Sõidame! Peale siis mingid 15 või 20 minutit jupsimist me saime passati välja kraavist. Ja ma olen jätkuvalt halvasti riidesse pannud ennast. Räigelt külm oli juures.
näitab küll -2, aga oi kurat. Hommikul ma mõtlesin, kas ma panen sooja pesu alla püksid või panen. Ei ole nii külm. Alati panen alla nüüd. Selle mängu põhimõte oli siis käia läbi 63 checkpointi. Igas checkpointis oli mingi küsimus ala, et mis aastast on see graffiti selle bussi peatuse peal. Ja nüüd ma muutsin natuke taktikat. Muidu ma sõitsin niimoodi mingit võistlejate autod järel, lihtsalt vahetsin autosid vahepeal. Ja ma mõtlen, et räägelt raske oli nagu filmida ja midagi üldse kaadrisse saada seega. Nüüd ma muutsin natuke taktikat ja tulin kõige viimase checkpointi. Ja ma napilt ei saanud kätte vist esimesi, kes siin käisid, ma ei ole kindel. Aga nüüd ma kindlasti püüan mõned inimesed siit kinni ja saan nagu footage'it juurde selles mõttes. Nüüd ma siin niimoodi ootan oma kaamera värgiga. Ma võin teile natuke näidata nii kaua seda kaardi värki. Siin on 63 checkpointi. Iga checkpointi juures on mingi küsimus. Kui mingi asukoht ja siis seal on mingi sugune asi ja siis selle kohta on küsimus ala infotafel. Mis nädalapäeval tuli minna raha otsima? Mälestuskivi, mis aastani oli siin mõis? Või siis viimane, kus mina praegu olen? Bussi peatus ja mis aastas see graffiti on seal peal? See on aastast 2019. Ja siis on siin kaart, kus on checkpointid peale märgitud. Ja siis siin on muidugi 1, 2, 3, 4 kaarti, siukeste kaarti tükikestena. Väga põnev mäng, ma ütleks. Võistlejate jaoks. Võitsid päästa mu tänane vlogi ära? No ütleme nii, et tänase päeva vlogi lõpp on see, et me joome nüüd. Ja nii ongi. Ja see mees võiks ostenda lõpuks maastat talve liide. Siis ta ei peaks kümmetama nii palju. Oh-oh! Sa oled täiesti õige. Näeme nüüd hommes episoodis ja thanks, et vaatasite. Ja, muidugi. Absoluutselt. Mina tänan. Tšau, teeme videot siin on ja õige minu ainult. Mitte midagi, ma lihtsalt segi. See vend siin teeb videot. Nagu reaalselt teeb videot. Ma ei tea, kas midagi peale ka jäi, aga siit tuleb nagu üli kõva film. Tihedam kui Top Gear. Tasub oodata, tasub YouTube'i vaadata. Vaadake veel loogi. Hale kõva!